Chitia Chekloni Pai Creporni, Dolamara Malasi Sports Association Hinpen ke Patir Pipon, Football Club League Kedam Tang Chitini Pai ke Thompen, Nang Pang Cheng Ponsi, Patumi Chitini Pai Creporni, Mesen Pen ke Pachun Pon. Karbi Anglong Sports Association Club League along Karbi Anglong Arlo Kedo, Break Jump Sports Association Atum Ason Thak Thak Pachetondonsi, Dolamara Malasi Sports Association Atum Ta Chitini Pai ke Thompen Crepo, Football Kachepate Paman Ponlo. Bangso ke Patulong, Terania Kepati 8 teams atum Chepate Dunlo. DMSA Football Ground along Kijutsi Mate Final Match along Dolamara Football Academy Lapen Chingthur Youth Club Diring atum Angbongsi Pathu Pondo. Ke Pathu Apor ki Pipona Tengpen ke Pajurahut Anke Hin Anata Goal ECC Chethaponsi Pajut Ponlo. Bangso pi tiebreaker pen ke hai ateran angthek ki longpon giaphan penalty shot out padoponlo. Penalty shot out ahut Dolamara FA atum 5-4 pen Diring Youth Club atum aphan parempondedlo. Ke hai ponateran atum Suri Krihini a check la pen trophy chepalong ponlo lason si aduntuno emate runners abalong Chingthur Youth Club atum Surinya Kep a check chepalong ponlo. Aluhi Sarpoman Pen VDC Chairman Sarkoy Rongphar, DMSA Secretary Robinson Rongphar atum Chetong Dunsi, Angdung Kiti ke Pathua Jamek RD Pipondo. Ini final match lo, ini ke pon lagi Dolamara Academy akan ke Diring Chingthur Club atum, asi lang atum non Angbong non Patupon, asi ini tum kelang non teng kami nana kacala kami sen. Bengke kirim ke hai gitu loh, kita mi kedua kicari pon kan nanti kedua itu dapat juga, kasi nengarong bohong pun sepini patukan kecil pun lah. Bons dami isi kamathanang jialam non owe kimia tu mapan jongsi ke batu anat aning parung ponji pulote warsai mesen di pon tekningji. Bangso angdung kiti ke patu ahut patu aklamati firalong langbung ke ong oajok osomaratum langbung along si patu ponang koklo. Labangso mohor ke theklong pen nang litum kupilo kamathaji. Field development apu tha bangke niltum ningkan ke thom pria plans tame MLA fan tame application chupilo field nang develop pinangi pu lapen especially MSC star fan tame nitum ahut pen ahut ke chuning ri dolola dak bangke MSC mane komat MSC lanon ki khibom sir Richard Tokbi education in charge em ke hai fan tame nitum ahut pen ahut pinpur pon bom sudah positive response thang da bilang ene claim nang ku bangalam chak nolis tame non pus tame claim kon teklong lela Ke Pathu bang photo me hin pen ke Pathu aklamalong ke wang jiani ke pamisen jia phanta ke thekidinga tumalong kachuningri padupon. Asik sakit dulu, nanti film mimi pen jok. Kayak kis mi, habis lagi jangan daga film ke Pathu nolo. Langbung masih playing set po. Angke ke Pathu fan ball kita mesti tuli fan hang nolo. Nang check et po. Lapen of course mi ke thekiding me sini la so film aso pami mu chodi fan. Pachinin chalo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbing Long Live.